Hello, hello, leitung bup tuama om i le ngaih u le naute, Topa thupha tawh kal thakte i muh ngei nai loh, i zat ngei nai loh Monday nitak pawlkhatte a dingin ah Tuesday zingsang Topa nong musak ahih manin i biak Topa min phat masa ing. I biak Topa in ah phatna pahtawina a tansa banah tang tawntung ta hen. In tu quarter bup tun hong cing ding hi ta, lesson khat khawng bek cian lai maw? Topa'n hun pha hong piak leh mai kal ciangin ah lesson 13na quarter cin hong hi ziau ding hi. Pasian hong itna le thumaanna tawh kisai a tonkhop ngekngek dan, a kikhen thei het lo ahih dan i sin tohtohte ah tuni in ah tua itna le thutanna cih thulu tungtawnin ah a lian pente, a lian pen nih thukhamte cih tawh kisai kikumsuk ding hi hang. I Lai Siangtho bulphuh ah bang gen hiam cih leh Johan masa a lian 4 a neu 20na, mi khatpeuh in Pasian ka it hi ci-in ah a sanggampa mudah leh zuaukhem ahi hi. Ahi hangin bang hang hiam cih leh a muh theih a sanggampa it lopi-in, a muh theih a sanggampa it lopi-in a muh theih loh Pasian bangci it theih ding ahi hiam cih tuni in ah lungngai dih ni guai. Kipatna thu i nget kawm in ah ko zong a gingkhian kong khatin kong ngen dih uh a, nang na lungsim sungah na ngen ding hi teh. Tuni in ah Pasian it i cih tekna ah i muhdah i sanggam khatpeuh a om kha hiam? I muh theih loh Pasian it in ah kingaihsun a, i muh theih i kithuahpih inn khat sungah i ompih, i kikhoppih, i minam kibatpih ahi zong, gam khat khua khat ah sang khat ah i ompih i sanggam it dingte it loh khawng i nei kha hiam? Tua bang i om khak leh tuni in ah kipatna thungetna hiah Doctor Dal Mang in ah hong nei ding a, a mimal kim zong ki-ap ciat ni cih tua hong gen nuam ing. Thungetna nei ni. Itna tawh kidim kong biak uh Topa Pasian, tuni hun pha nong pia a, na thubu panin ah nangma zia le tongte sin thak kik ding ka hih manun ka lungdam hi. Ahi zong Topa, nang lo in ah koimah masuan tangtung lo ding ka hih manun ka theihnate uh Topa nangma kha tawh hong tangzaisak inla, gensiamna kammalte hong pia inla, hih bang hun sungte in ah Topa ka vanzatte uh thupha hong piaksak ding Topa tuni tak kong ki-ap uh hi. A za ngai khempeuhte dingin kilamthakna a piangsak, nangma hoihna a muthak dingin na thupha tawh hong uap ding deih in Topa Jesu min suangin kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Amen. I gensa mah bangin ah tua thukham nihte, a lian pen thukham nihte bang hiam cih i kikupsuk nadingah ni khat ni ciangin ah leitung hong bei ding a, tua hun ciang Pasian in siatna i cih, dahna, kahna cihte a om nawn lohna hun hong tungsak ding a, tua i ngak kawmin ah Pasian in phal in ah siatnate, thutang lo mite a khawi hun hi lai phot ahih manin eite koici khuasak ding hiam? Pasian in mawhnate, hih siatnate phal lai ahih teh, aw, kei ei peng lel ei, siatna bawl thei lai lel ei, cih ding hi lo a, hih siatna, thuman lohna, itna tawh a kisem lote i khawlsak ding le tua bang a thuak, simmawh bawlsiatna a thuakte zong i huh ding eite i vaipuak hi cih tuni in ah zong gen nuam hi hang. Hih itna le thutanna pen a kikhen thei lo a ton ngiat hi a, Pasian in thutanna, thuman ngiat, thutang ngiat pen Pasian it ahih manin, Pasian a itte in zong tua thutang pen it ding, Pasian it ing a cite in zong eite khat le khat zong i ki-it ding ahi hi. Tua ahih manin khat le khat Pasian i bawlsate it hi lehang gal ding pen tawm mahmah hi. Pasian in mihing a kuamah khempeuh hong it ahih manin, a tapa khat neihsun hong pia ahih manin, Pasian it khempeuhte in ah it tuam, it loh deuh cih i neih het loh ding tuni in ah i lesson in ah hong gen phapha hi a, i mimal tawh ahi zongin ah, kipawlna tawh ahi zongin ah, a group group in ahi zongin ah, hih bangin ah itna in mimal sung, innkuan sung, kim le pam ah huzapna a neih theih nadin thutang takin ah itna tawh nasem dingin ah a kihanthawn, a kisam phapha i hi hi. Tuni i sinna bulpi pen ah itna le thutanna a kalsuan khop dan siate in ah a banban in ah hong gensuk ding uh hi. A maisan in ah a kiging in ah na ready un la, eite in zong nuntakpih ciat ding hi hang ci-in ah ki-ap kawm ni. Lungdam. Ok, tu laitakin ah live hong ngaite thu tawmcik hong gen ning ei. In ah live a en lian 24 pha in ah comment zong 10 bang om tho a het lo. Hong pia uh cin lungdam ei, share 20 hi in ah a zah nih pha to in ah tua lungdam zaw lai maw. Hi in ah share 20 lak pan tampi tak a share zong khat bekin tampi tak a share zong na om kha ding ahih manin ah 25 ah pel lo in ah no zong gospel pai in na kingaihsun un la na hong na share sak un cih hong hanthawn nuam ing ei. In ah masa penpen in ah ngeina bangin hong comments masa penpen pen bel Pi Lian Kok maw. In ah amen ci in ah amen tawh i thu kong kihong hi ei. Lungdam ei. In ah siate gen zel mah bangin ah sapanang pang ngiat, Pasian thu a kihawm ding hun a na za nuam ngiat na hih uh teh lungdam mate. In ah tu in ah a mai gual teng hong sim ning in ah Pau Bawi Ngaihte in zong amen ci, Nu Nuam in zong amen ci in ah Sawltak Thang Kim in ah hello ci in ah siate hun pha maw ci in ah hong nohset a. Tham lo in ah Vung Bawi in ah amen ci in ah Ning Suan, U Cin in ah hello sia teng, Topan thupha hong pia kim tek hen o ci a comment hong pia ei, lungdam ei. Esther Suan Tak in ah amen ci in ah tua khit ciangin ah Pi Lian Kok mah in zong amen ci kik in ah Nu Zen in ah copy pi in ah cidam, siate tawh kimu zel, lungdam hang ei, ma hong pang thei siate teng Topan a thupha tawh hong phungvuhsak ngiat ta hen ci. Amen, lungdam ei. Ta Kam in, Ta Kam in amen ci maw. Tua ciang Mangpi, Daiza Mang in ah amen ci in ah tua zah comment om in ah tu laitak 31 in hong et lian laitak hi, lungdam ei. Lungdam ei. Tuni March kha 17, Sunday ni a thulu pen a lian pen thukham nihte cih hi in ah Mate lian 22 a neu 34 pan 40 sung hong bulphuh hi. A lian pen thukham nihte bang hi ding hiam? Thungaite na hehpihna tawh a lian pen thukham nihte pen mi zi tawh mawh lo ding a cihna maw, na guk lohna maw, bang pen nihte thupi pen hiam cih na comment sak vo. Mimal tawh ahi a, kipawlna tawh ahi zongin ah Pasian i hong itna le a thutanna i mainawt theih nadingin ah bang bulphuh ding i hiam ci-in ah i lesson dotna tawh dong hi. Bang i bulphuh mawk tam? Thudang i bulphuh ding om lo a, Pasian mah i hong piak thukham ci ding maw, thupiak teng mah i bulphuh ding, i kipat kul ding hi cih pen a masa in ah kidawng nuam hang. Mate 22na i etsuk tak ciangin ah Jesu in pen Sadusete gamdaisak zo hi ci. Dotna a dot theih loh nia lawmpan phisuk ziau in lawmte no peih lian gamdai. Tua Sadusete gamdai thu a theih tak ciangin Farisete zong a vial mahmah ci-in ah hong kikaikhawm un ah Farisete sung panin ah thukham a siam mate a pil pen khat in ah Jesu tungah dotna khat hong dong hi ci. Sia aw, thukham khempeuh lakah bang lian pen hiam ci-in ah hong dong hi. Jesu in a masa le a lian pen thukham bang na ci hiam, tua dotna, dawnna sungah en suk ni. Na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh le na pilna khempeuh tawh Pasian it in ci. Tua pen a masa pen le a lian pen hi pah hi. Tua ciangin a nihna in nangma pumpi na it bangin na vengte na it in ci hi. A lian pen thukham pen Pasian i lungsim khempeuh tawh it ding. A nihna thukham pen i pumpi ki-it bang vengte it ding. Hih thukham tegel in amau nih bek tuam om lo a ci. Hih thukham nihte tung panin thukham dang khempeuh le kamsangte thuhilhna khempeuh ci. Pawlkhat ci lo maw, a Lai Siangtho in kamsangte thuhilhna khempeuh, thukham dang khempeuh hih thukham nihte tung panin ah hong kakhia, hong mengkhia hi hi ci-in ah Lai Siangtho in na gen ngiat hi. Hih thukham nihte hong kakhia a cih ciangin ah i pumpi tungah ka phawk thu khat hong om ahi ve. Tua in bang hiam cih leh khut zong veilam le taklam kinei ahi ve. Maw, khut veilam le taklam kinei in ah, i khut khat lamah khutme nga om, khat lamah nga om in 10 pha. Tua in thukham 10 a kipna hong teti hong pang hi. A nihna tua dan mah in ah, mihing ngeina khat hih nak leh khe thum nei cih bang om lo mate. Khe nih kinei. Thukham zong nam nih hong kah, khe nih kinei. Tua i khemete zong mi ngeina khat ahih leh 10 pha in, pawlkhatte in bonus ci-in ah kheme guk, khutme guk nei om in, a hampha deuh ci ding hiam maw? Tua in bang lak hiam cih i khutme 10te le i kheme 10te in Pasian thupiak 10 pen om mah hi, kip mah hi cih i pumpi tung panin ah teti hong pang hi gige hi. Telsiam dingin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Mate lian 19, a neu 16 le 23 kikal sung i et tak ciangin ah, den in ah Pharisee thukham lawyer-te in ah Jesu tungah na dong hi. Tun hih lai-ah khangno tangval mihau pan zong Jesu tungah dotna na dong hi. Tangval mihau khat in Topa Jesu kiangah, "Topa, tawntung nuntakna ka ngah nadingin bang sem ding ka hiam?" ci-in hong dong hi. Bang um ding ka hiam ci lo ahih manin ah, a dotna tawh kituakin ah Jesu in zong thukhamte na zui in, sep ding tawh na dawng hi. Tangval mihau pan bang ci, thukhamte, bang thukhamte ahi hiam ci tam tuak ahi maw? Bang thukhamte ci-in na dong kik a, thukham tuamtuam om ahih manin bang thukhamte ahi hiam na ci. Jesu in Pasian thukham bek mah na pulak in ah, mi that kei in, numei tungah mawhna bawl kei in cih tua teng na gen in ah, tangval mihau pan tua teng a gen tak ciang, "Aw, hihte maw, leltak, ka neu tung pan ka zawhsa mite, hihte khempeuh ka zuihsa hi, bang kisam lai ding ka hi hiam?" a cih ciangin ah Jesu in ah, "Mi cingtak na hih nop leh pai inla, na neihsate va zuak inla, na sumkholte mizawngte tungah piakhia in. Tua khit ciangin hong pai inla, ka nung hong zui in," na ci hi. Lawmpa bel tua a cih lian le a ha dawk zo nawn lo, maikhingsa in cia hi ci ahi ve. Thukham kisam nawn lo, bei khin hi leh thukhamte na zui in, Topa'n Jesu in ci hethet lo ding, a kilatna i pai. Ahi hang, khangno pan ka zuihsa hi ci napi kizui zosak mahmah hi ta leh, mi muhna ah a puatham ciangah bekah a sungtawng hi lo, mi muhna ciangah aman tuate na zui bekin a sungtawng lainatna nei lo ahih manin ah, a neihsate zuakin mite piak ding ciangin ah hong kizo loin hong maikhing hi. Jesu in ka nung hong zui in na ci a, nungzuihna zong na kalkiau se lai hi. Nungzui cih maw, ute naute, i uppa khekhap zuihna hi a, aman voksa nek le zong en zong ne ding mawk ahi ve. Aman Sabbath a tan le en zong tang, ama hih bang hihna pen nungzuihna hi, ute naute. Amah Sabbath ni a kikhawmin nang Sunday ni a na pai le Jesu nungzui kici thei lo. Mihaupa le lawyer pate in a dotnate i et tak ciangin ah, Jesu in zong, note in a puatham bek tawh a kineihkhemte aw ci. A kineihkhemte aw cih ta, ka ngaihsut tak ciangah kineihsiam lo mahmah uh cia, tulai bang hi leh a kerami tongthat kuan bang piak huai phial leu kilawm ahi ve, hih Pharisee-te pen a kineihkhemte, siamte aw hi lai ve. Gah lo, thukham kizui saksak, gah lo, taksang lo, mi muhna bekah antang, mi muhna bekah thu ngen, mi muh theihtheih dingah a khosangah dingto in thu ngen cih khawng pen a puatham bek hi a ci hi ve. A sungtawng uh itna lainatna nei lo ahih manin itna nei leu cin tuate pen a nung thuap dingte hi pan ve aw a ci. Amau pen Pharisee pen a puantualte uh, a ngawng awhte uh tawh tu khiukheu hawm khiukheu a cih dan hong suak ta hi. Khangno mihaupa zong ci, piakhia kisa mahmah ding hi ci. Ahi hang Pharisee lawyer pa zong antang thu ngen kisa mahmah ding hi ci. Ahi hang taksang zo lo, a nek cianga bangci khuai-a nasep cianga sawl uh a cih dan tawh a kampi bek mah na hi uh in ah, kikhawm lasa phatna nei, music tum ziahziah, ahi hang ciah ciang biapha khat lei tawi giakgiah cih dan maw, tampi tak khangno sungah zong om cinin, a nuntakna un zui lo cihna hi. Tuni in ah tangval mihaupa bangin Jesu in, Pasian in na neihsa khempeuh zuak o, hong kicih lian lo hangin nangmah in na let tentan, na khahkhiat kei leh tawntung siatna hong tun thei ding bang peuh om thei ding hiam? Kingaihsun ciat ni, ute naute. Zuthawl khat peuh, khaini bung sahdah bung khat peuh len tentan lai kha na hiam? Bang hangin na Pasian tawh hong kihensak, hong kigamlaksak kha hiam? I thulu ah lut kik leng, mihingten mit nih nei, nakvang nih nei, bil nih nei, khut nih nei, khe nih nei. Tua dan mah in ah thukham a lian pen zong nih hi. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen, lungdam e. Hai le, lungdam hang e, Siapa Khai kiang panin ah. Ya, a lian pen, thukham a lian pen nihte cih tawh kisai na sin khin hangin ah, tu-in ah a kizom in ah a lian penpen mawhna nihte cih en khawm ni e. A lian penpen mawhna nihte. In hih ah i et kik tak ciangin ah, dena i gensa mate, thukham lian pen nihte pen bangte hiam? I et kik ciangin ah, Pasian it ding le i lawmte it ding, midangte it ding cih tua tegel pen i theihsa hi. In tua hi in ah, ya, tua le a lian penpen mawhna nihte bang hi leuleu ding hiam? In Lai Siangtho mun en khawm in ah, tua khit ciangin a kikum khawm ding hi hang. Hia Lai Siangtho mun hong piak pen bang hiam cih leh, Late nambat 135, tang 13 panin a 19na ciang dong huam hi. Hia, Topa aw, na min om tawntung a, Topa aw, a khang a khangin nang hong kiphawk hi. In sim suksuk leng, i deihna a puaih teng en suk leng, hia, Topa in ama mite thu khen ding a, ama nasemte tungah hehpihna a nei ding hi. Minamte milim kham le ngun hi a, mihingte khut tawh a bawl hi lel hi. Amaute in kam nei napi pau thei lo uh a, mit nei napi a mu thei kei uh hi. Amaute in bil nei napi za thei lo uh a, amaute kamah hu om kei hi. Amau a bawlte pen amau mah tawh kibang uh a, ci ve. Tua teng khempeuh i et ciangin ah, amau i milim, amaute bawltawm milim vai a gen hi gige hi. Tua hi in ah Pasian i zakdah penpen le Pasian a dahsak bel pen bang hiam cih leh, i milim biakna. Tua pen tanglai in ah Israel mite, Pasian in ah Israel mite pen a khalam a zulhzauna, maw taw, in tua pen a khalam zulhzauna na ci in ah tua pen amau milim biakna Pasian taisan a, a namdangte pasian tawh biakna ahi hi. Tua ahih manin tuni in ah i biak Pasian in ah a am Pasian hi. Hia thuhilhkikna, Thupiakkikna a lian 6 a neu 5na sungah bang gen hiam cih leh, Topa note Pasian na lungsim khempeuh, na hinna khempeuh, na hatna khempeuh tawh it un, a ci Pasian ahi ve. Kei bek Pasian hi, Pasian dang om kei a ci Pasian hi. Tua Pasian pen bel loin a dang hong i biak khak ding pen i Topa a deih het lo Pasian hi. Tua le a dang khat leuleu i et kik ciangin ah, Lai Siangtho mun dang khat hong piak pen Zekhariah lian 7 a neu 9 pan 12na sung, tua sung teng hi in ah, Topa a thahat Topa in ah thu a gen hih bang hi ci. Hia, thuman thutang thu khen unla, thuman thutangin thu khen unla, khat le khat kilainatin kikhuatuah un. Hih pen ZIV pan ka lak hi in ah. In meigong numeite, pa nei lote, pemtate, mizawngte nengniam kei un. Khat le khat kisiasak ding na lungsim sungah ngaihsun kei un. Tua teng khempeuh i et ciang dena thukhampi a nihna mate, midangte, mihing tungah i bawl ding, i bawl khak lohte hong gen ahi hi. I biak Pasian in pen amah it ding i deih banah midangte it ding a deih ahi hi. Tua tegel i palsat le ei a dingin mawhna lian penpen hi kha ding hi. Tua hi ciangah hiah Johan masa a lian 4 a neu 20, 21na sungah thupi mahmah hi. Tuni a dingin ah ei a thupi penpen Lai Siangtho mun zong hi kha ding hi. Mi khatpeuh in Pasian ka it hi a cih hangin ah a sanggampa a muhdah le zuau gen hi ci ve. Bang hang hiam cih leh a muh theih a sanggampa a it lo mi in a muh theih loh Pasian bangci it theih ding ahi hiam ci sese hi. In i muh theihte it kei le i muh theih loh Pasian pen it ding hamsa zaw lai ding hi a ci ahi hi. Pasian a it mi in a sanggampa zong a it hi cih thupiakna ama tung pan i ngah hi ci-in ah Johan masa a lian 4 a neu 20 le 21na sungah na gen hi. Tua hi in ah hih i lesson tawh kizui in ah tuni Pasian it ding, midangte it ding, tua i hih kei a leh, maw taw, tua i hih zawh kei a leh, tua pen ei a ding mawhna lian penpen nihte ahi hi. Hih tawh kisai in ah, ya, 3ABN a speaker John Lumacang a cih khat in a lian penpen, the greatest, a lian penpen giat cih khat. Tua teng gual sukin tua hong hawm sawnsawn ning aw. Khatna, a lian penpen leiba ci se ve. Rome a lian 13 a neu 8-na sungah khat le khat ki-itna lo ngal kuamah lei na kibatsak kei un. Maw taw, in tua pen i leibat lian penpen ding maw ci, khat le khat ki-it ding, khat le khat it le hang en maw taw, gal cih bang nei nawn lo ding. Tua pen a lian penpen leiba ci hi. A nihna, a lian penpen evidence mate, teci ci ding maw, teci ei pau a, teci ci diam. Johan masa a lian 3 a neu 14-na sungah bang gen hiam cih leh, sihna pan nuntakna ah galkah khin zo hih i hihna thu i sanggamte i itna panin i thei thei hi. Maw taw, bang pan ci leh i sanggamte i itna pan ci leuleu hi. A sanggam a it lo mi in sihna sungah om lai ahi hi ci leuleu hi. Tua zong mate in a lian penpen teci kimukhia thei hi. Tua leh a thumna, the greatest obligation, a lian penpen i sep ding mawhpuak ci ding maw? I sep ding pen Thuhilhna a lian 22 a neu 13 pan 14-na sungah mihing hong kipiansakna a thubulpi pen in Pasian zahtak ding le a thupiakte zui ding. ZIV in bang ci gen hiam? Pasian kihta inla a thupiakte zui in. Tua in ah mihing masuanpi in i hihna hi ci-in a gen hi. Tua pen obligation, i sep loh a phamawh thu hi. Tua leh a dang khat, number lina, the greatest responsibility ci leuleu in ah i sep ding vaipuak a lian penpen bang hi leuleu hiam? Mate 25 a neu 40-na sungah bang na gen hiam cih leh, kumpipa in a man takpi kong ci in ah hih ka sanggamte a neu pen khat tungah na bawl peuhmah uh kei tungah hong bawl na hi uh hi. Mate, kei tungah hong bawl na hi uh hi. Tua pen i sep ding a lian penpen hi. Tua na vengte na it in, na lawmte na it a cih tua teng mah ahi hi. In tua tungah kei a neu pen khat tungah i bawl leh Pasian tungah a bawl hi ci sawnsawn lai hi. Tua leh nambat ngana, a lian penpen kipumpiakna, kipumpiakna, the greatest sacrifice bang hi ding hiam cih leh John a lian 15 a neu 13-na sungah hih tawh kisai na gen hi. A lawmte a ding a nuntakna a pia itna sangin a lianzaw itna kuamah in a nei kei hi ci leuleu hi. In a lawmte a ding a nuntakna a pia mate itna sangin ei a galte a ding nangawn itna a nuntakna hong piakhia i Topa Jesu Khazih ahi hi. Tua pen a lian penpen kipumpiakna hi. Nambat gukna bang om hiam cih leh a lian penpen kiniamkhiatna ci leuleu hi. Mark a lian 10 a neu 43-na sungah, ahi hangin note lakah tua bang hi lo hi. Note lakah mi lian a suak nuam mi in note nasem ahi ding hi. Nasem hi masa ding hi a ci ahi hi. Tua pen a lian penpen kiniamkhiatna hi. A sagihna a lian penpen mawhna, mawhna pen bang hiam cih leh, John a lian 19 a neu 11-na sungah Jesu in tunglam panin thu kong hong pia kei leh kei tungah thu na nei kei ding uh hi. Tua ahih manin na khut sunga kei hong piakhia pa in ah a mawhna a lianzaw hi. Judas Iscariot a gen ahi hi. A lian penpen mawhna ci. A tawpna a lian penpen itna ci. John a lian 3 a neu 16-na sungah Pasian in leitung mite hong it ahih manin ama tapa khat neihsun hong pia hi. Tua tapa um mi khempeuh kisia lo a nuntak tawntungna a ngah theih nading ci hi. Hih teng khempeuh pen a lian penpen itna mate tuni lesson hong hilh ahi hi. A hoih sunte i biak Pasian in i tan ciat dingin ah thupha hong piaksak ta hen. Amen, amen. Na sia lua maw, Siapa Khai ei zong in Sia Mung Tawngte na a kician mahmah a chetchet lian a phuaiphuai lian a hong gen in i mit i khutte bang lote i phawk cian ah Pasian hong lunggulhsak mahmah hong phawksak hi na. Comment sim leng cing leklek ci. I mai suah bang hong taisak zen maw, a min bekbek in zong. Ina amen ci-in ah thungetna i cih pah lian lai ve. Amen maimai lo. Amah a aw bang a za hi leng eu silsel dingin a lamen lai. Khaino nu in a bang ci amen ci-in ah Rose San Lek in ah hello sia teng hong lap man sam ing ei. Na thu manpha hoih tak za kha ding lawp lua hi ta ci-in ah reaction nih bang hong behlap in lap lua hi ta maw. Lungdam lua ei. Hong gelh ziahziah lel vo, kidah het lo hi a, kimaitai zaw veve sam hi ei. Cingnem, itna le Pasian thumanna idea ci hi lua mate, ei a dinga love le justice mate. Thumanna hi zong, thutanna hi zongin ah i san theih penpen hi phot in ci ei. Lianpi zi-en in ah amen ci-in ah Don Nu in zong amen hong ci lai hi. Lun Cing in zong amen hong ci-in ah, Nu Zen Kop Pipi in zong amen hong ci-in ah, Nu Nuam in ah amen kician ei Siapa Khai ci-in ah kician mahmah maw. Lun TZ in ah hi lua ei Siapa Khai ci hi. Esther MK Dim Neu Suan takin ah amen hong ci-in ah, Lily Mamang MT in ah amen ci-in ah, Nu Nuam in zak nop ei Sia Mung Tawng ci. Tua dan a min khong nong gelh uh ciang zong khum deuh hi lai ei guai. A zom ah Nu Zen Kop Pipi in ah amen ci-in ah, Zo Din zong amen ci-in ah, Hani Neu in zong amen ci-in ah nong gelh ziau lungdam ei. Kei kong lut zel, kong lut lo zel, hun om mawk in tu tung 30 view, 33 in, nidang 60, 70 bang hi in, guai na share ziahziah lai dih vo. A hun tampi tak om lai maw. In a en khempeuh in ah hehpihna na share sak lai hon ci hong gen nuam ngei, lungdam ei. Pasian in thutanna it cih tawh hun tawm holim khawm ni maw. In Pasian in thutan lohna pen mudah hi. Bang hang hiam cih leh amah pen mawhna ahih man hi. Thutang pen Pasian it mahmah hi. Mihingte zong Pasian hong it a, a thutang dingin ah hong deih den hi cih maw. Pasian pen amah thutanna le thudikna pen amah Pasian ahihna a langkhiasak hih thu hi a, hih thu zong a thukham, a thupiak manah na koih pah gemgam hi maw. Tua in ah Pasian pen Pasian ahihna, tua banga thukham banga amah upna hanga a nungtate zong Pasian nam khat mah bangin Pasian in ah seh pah mate, Pasian neu zaw belte i ci dia. Tua in ah Pasian in thutang a it mah bangin ah thutang lo a thukhente ahi zongin ah, mi nengniamte ci ahi zongin ah, mi khawng a man lo hanga gim thuaksak ek cihte khawngte tungah Pasian in ah heh mahmah in ah deihtakin ah khauhtakin ah thu khen hi ci pah ahi ve. Tua ciang tuni tu in ah i kingaihsut ding thu hong theisak maw. Leitung a ukte ci maw, thukhen mangte khawng hi kha ding maw, aana neite ci ahi zongin ah thuneite peuhpeuhte in nungah dawite in amau vangliatna tawh huzap in ah, tawsawn in ah mi nenniam ding, mi simmawh ding, mi zawhthaw bawl ding, mi neu muh ding cihte a kipan tampi tak pen leitung i pianzia le tong hi a, dawite tung pana kingah thahatnate hi ci. Tuate pen dawite i thahatna hi mah banah Pasian in ah hih pen a man takin ah thukhen dingin ah ni khat sehsan ah koih khin hi ci maw. Tua in Pasian i thukhenna a tun tak ciangin ah tua dawite i thahatna a zang leitung a uk thuneite, thukhente, mi simmawhte, mi nengniamte pen nakpi takin ah Pasian in ah amau i thaman pia ding hi ci maw taw. Ukna neite tungah ci, note in ah a man lo in ah bangtan vei thu khen in ah migilote angvan ding na hi uh hiam ci in ah, Late 82 tang 2na sungah dotna zong na om hi. Hih mun tawm sim nuam hang, tang 1na pan sim ni maw. Pasian ama panmun hong len a, amah in pasiante lakah thu a khen hi. Pasiante lakah thu a khen cih takteh eite pen Sangpenpa tate i hih manin pasiante in ah, Pasian neu belte in ah Pasian hong seh maw. Pasian na mang seh ahih manin ah amah dan ah a thuman ding, amah dan ah a thutang ding, amah dan ah a mi it ding, amah dan ah hehpihna a nei ding mah in ah Pasian hong seh ahih manin ah hong seh bangah i om loh takteh Pasian heh hi cih a tom hi. Tua ahih manin ah thutan lohna i cih pen tawisuang khawng nam nih nei, piciang khawng nam nih nei cihte a kipan maw. I antang bung antang hai tehna khawng nam nih nam thum zang cihte a kipan mate. Tampi om ding hi, meigong tagahte, simmawh thuakte, nengniam tektek, a hau mahmah a piakhia zo ziahziah dingte khawng maivil zaw tham ci a kipan tampi om ding. Tua hi in ah a zom a sim lai leng Late 82 a neu 2, 3, 4 dong bang sim le hang. Note in bang tanvei a man lo in ah thu khenin milote tungah angvanna ding zang na hi uh hiam? A gina lo mite le pa nei lo mite tungah thuman unla, a thuakte le a cimawhte thu a manin khen un. A gina lo mite le a cimawh mite hon unla, migilote khut sung panin ah amaute honkhia un, ci-in ah Pasian in eite pen Pasian neu zaw bel a hong seh ahih manin ah muan cih tak a hong muang e. Ama tang dingah a thukhen dinga a thuman ngeungeu dia hong muang ahih manin ah tua danin ah thupha thuhoih teng hong ap ci ni maw. I lehtat ciangin ah bel lehtatte i thaman ding a om pah maw taw. Tua ahih manin ah na hih ding uh pen ci maw te, Mika lian 6 a neu 8 hong pia in ah thuman thutangin na sem un ci ngiat ei. Tua takte itna kip nei tawntung un ci. Tua takte kiniamkhiat un. Tua pen Pasian thutanna, Pasian zia le tong. Tua pen nang le kei Pasian neu belte in ah i nei hiam cih pen hong kingaihsunsak maw. Mihingte Pasian a ut tampi om mate. Phungzite bang, phungzi mangliante bangah gampalakah gammang tulak ci phial ve aw. Kum tampipi va tun ah Pasian suak nuam hi. Hanciam zong Pasian kisuak hi ci zah dong zong mihingte man zong Pasian hih nopna le lunggulhna na nei maw. Ei zong i husan, i hudikte zong Pasian i hihna nam khat Pasian hu mah mate. Mawhna nei dihdih lo hi lehang zong Pasian nuntak tan a nungta dinga, Pasian nam ding mah Pasian hong bawl tawntung nuntakna a nei ding nam. I ut le sia thei, i ut le hoih thei ding a suakta taka teel theihna zong, tua zong Pasian gam mah e, tuate khawng zong. Tua ciah tua Pasian in note pen sang penpa tate, ka tate, ka tanu, ka tapate, Pasian namte, siampi namte, kumpi namte, sang penpa i tanu tapate. Tua tak ciah note pen dawimangpa tanu tapa dinga kilawm lo. Tua ciah huaiham lo ding, duhop lo ding. Meigong tagahte khawng sikcip mawkmawk lo ding. Keimah na pa dan uh a thu a mana khen ding, bang hang no Pasiante na hih manun. Mate, tua bang hong vaikhak in ah, tua ahih manin ah itna kip nei unla, thuman takin na sem unla, kiniamkhiat lel ve vua, ci ahi ve tuni Pasian thu um teng vaikhakna maw. Tua in Topa Jesu mahmah in zong nungzuite a vaikhakna, note khat le khat na ki-it le uh cin mite in ah ka nungzui taktak na hih lam hong thei ding hi. Pa'n zong kei hong it hi, ken zong note hong it hi. Note khat le khat zong na na ki-it un. Tua ki-itna i cih pen Pasian thupiak, thukham sawmte i ci zongin ah, Lai Siangtho buppi i ci zongin ah, ki-itna thukham, ki-itna Pasian, ki-itna Jesu, ki-itna Kha Siangtho gah mate. Tua hi in ah, tua ki-itna a nei dinga pen midang a sawl hi kei ua, Pasian note, eite hong sawl hi ve. Tua ahih manin ah Pasian hong sawl bang thutanna i neih zawh kei leh Pasian sazian ah a kilut zo lo. Mate, midangte mawhna maisak ding khawng i neih zawh kei leh siampi za a pua zo lo. I pah lel. Tuate i thaman ding a langah om pah maw. Tua ahih manin ah tuni in ah a thutang Pasian in ah ei ama tanu tapate Pasian nam zong a thutang dingin ah hong deih a, thutang lote i thaman ding zong a baihsan koih in ah thutanna i cih pen Pasian hihna hi cih tawh um ni ei, lungdam hang ei, tua zaisak ni maw. A le sangkah ni thum ni aitang ken hong pan ding in ah, a thu la bel thutanna lenkip dingin sapna. Mi tampi tel dan in Pasian hong sap takte gupna hong pia leu dingin ah, a vantung gam hong lawnto lek ding a hong sapna kituat. A zong i et a kik tak ciangin tuni in ah Pasian ama gam a ding hong sap tak ciangin a thutang ding, thutanna lenkip dia Topa hong sam hi cih tua tengah en suk ni. Lai Siangtho sungah kamsangte in amau khua, amau tui uh ah thutan ding hong ngen a, thugenpih na nei uh hi. Lai Siangtho in thutan lohna le nuainetna thupi ngaihsut hi, lauhuai gen peuhmah hi. Thukhen ding Pasian ah a gen nak leh thutanna kiplet dinga hong sapna zong hi pah hi. Thukhen ding. Topa ni khat a thu gen ding hi ci tak ciangin ah, ka mite aw, thutanna kip let un hong ci hi veve hi. Isaiah sung tawm khat i suk dih ni. Isaiah kamsangpa in ah thutan lohna gen lo napi in, aman pen positive kammal zangin thutang, thutang ci gen in, thutan lohna gen het lo. Ahi hang bang ci gen hiam cih leh, thuhoih sin un, thutanna zong un, mi nengniamte tai un, tagahte le migongte hu un. Isaiah lian 1 neu 17 tua pan a gen suk hi. Isaiah lian 10 neu 1 pan 2 sungah, a dik loin thu a khensatte, a beidong mite kiang panin thutanna a sutte in ah samsiatna ngah hen. Ci-in ah tangkona kau sa na gen hi. Thukhen ni ciangin bangci om ding na hiam? A dot nong gen le lo. Isaiah lian 10 neu 3 ah, a gamla panin a hong pai ding guaksuakna hong nang bangci ding na hiam? Huhna kuate kiang panin na ngah sawm hiam? Na neihsa uh koi-ah na nusia diam? Ci-in ah Topa in ah hilhkholhna warning hong pia khol hi. Tua i sim teng pen Isaiah lian 1 neu 17, a lian 10 neu 1 le 2, Isaiah 10 neu 3na sungah Isaiah in ah thutan ding zong un ci-in, thutan lohna pen hong genpih het lo se ve, yang zong un ci hong gen hi. Jeremiah bu sung i lemsuk tak ciangin ah Pasian ah thu puak in ah tua gen kik in ah, dik lohna tawh i na lamte, i sum huh dan khawng lam man khol in, inn pen hoih theithei lam veva kei in cihte a gen dan ahi ve. Dik lohna tawh i na lamte, thutan lohna tawh inn dei tung nung a lam mi, inn dei tung lam zo pen Judah mite hun a pen ahi mahmah, a ki-angtanhuai mahmah a kigen nih tua kai ve. Thutan lohna tawh inn dei tung nung a lam mi, a inn vengte nasem ding a cial in a, a thaman pia lo a, inn a lamsakte, tuate zong a thutang lo mah in ah na gen hi. A tawp lam bang ci gen hiam cih leh, na pa in an ne in tui dawnin thuman ah le diktatna tawh na a sep manin ama pai hi lo hiam? Amah in mizawngte le micimawhte thuman tawh thu khen a, na khempeuh a hoih a suak pah hi. Hih in keimah nong theih man uh hi lo hiam? Topa in ci hi. Isaiah 22, a neu 13, 15 tawh, 16 tawh. Hih sungah na gen suk hi. Mihoihte gamtat pen bang hiam? Thuman thutak a nungta, Pasian kihta, mizawngte huh cihte pen a khan nuam pah hi, ci na gen hi. Mate 23, a neu 23 pan 30 sungah sau diatduat in ah sim nuam ta leng so nuam lo tak ciangin ah, Jesu in a thupi zaw thu na nilhsiah uh hi, a cih thu en dih ni. Thutan lohna pen Lai Siangtho lui ah a om bangmah in ah Lai Siangtho thak ah zong Jesu in thutan lohna thu na hilh in na cian gen mahmah hi. A khawlkhat simsuk ni. Mihoih a kineih khem, no thukham hilhsiate le Pharisee-te in gimna na thuak ding uh hi. Thutan lohna semte gimna thuak ding hi uh teh. Note in Pasian tungah lengmasel, masala le khumin namtui a kipanin ah meh namtui tuamtuamte sawma khat pianpi in, lothangte nengpha sawma khat hih tantan in pia vanvan hi napi uh cin a, thukham sungah thupi zaw ahi thutanna, hehpihna le thumante na thudon kei uh hi. Mate 22:33 a tawh na gen suk hi. Tua mun mah pen Luke in a gen takte bang gen hiam cih leh, thutanna le Pasian hong itnate na nelhsiah uh hi, ci. Thutang, thuman, hehpih thei cihte pen Pasian itna, thutanna, tua tegel bup khawm in ah Luke in ah na gen suk hi. Tua hi in ah hiah a tawpna ei le kingaihsut ding om in ah, bang hiam cih leh, a thupi zaw thu, a Mangte in ah weightier matter ci in ah, cih lungngai pak lecin, lengmaselte, nanante, lothangte, peuhcihte sangin a thupi zaw bang hi ding hiam cih ei le ing kidongsak hi. Lai Siangtho bang ciang gen mahmah, Luka bangin ah a lian 11, neu 11 ah, thutanna le Pasian hong itna kin zaw kin na nei un, lengmasel 10 piak peuh a kang hai, tua ci hul hahkat ngaihsut kei zaw un la, tua sa a gik zaw. Hebrew mite in ah thupi lo pen a zang cin, thupi mahmah pen a gik cin ah tua kammal zang uh in ah, a gikzawna thu ah na nelhsiah uh hi, a cih tak ciangin Pasian thutanna le Pasian hong itna mi tungah na zatkhiat uh hi a, Pasian tungah na zatkhiat uh hi a, note in ah sawm a khat peuh bang lo khat tung pan a na ngah sunsunte uh na piak taltau, na thupisak uh pen bel hi kei zaw ei ci hong gen nuam hi. Tua manin ah Topa Jesu in ah a thupi zaw thu a cih ciangin na nuntakna bangteng nang zong na ngaihsut ding om hiam cih hong phawksak hi. Topa'n thupha hong pia ciat hen. Amen, amen. Kici-a nei mate, setset in a zomah hong sim kik ni ngei guai. Share zong na khang pah ziahziah in ah, view zong 60 ciang bang tung to, na leng to ziahziah in ah lungdam hang ei maw tun. I share nate kisik het lo ding hi hang ci. Cing leklek in ah, amen ci in ah, thungetna sai tawh maw taw. Khat veivei pawlkhat ten thu ngen in ah om nengnang e, ngen sitset. Tua pen thupi sa ngei guai. Rose Lun in ah amen ci in ah, The West Pau Super Life in ah amen ci in ah, Lian Thang Pui in zong amen ci in ah, Ciang Muan Pa in zong amen. Lesson ngai kik thei Topa thupha hi lua, Topa thupha hang bek a, a naknak lai hi mawk hang ei, lungdam hang ei. Don No in ah, Angvan a thukhen cih pen thuak hak ka sak pen hi, Sia Suan Mang thupi lua ei ci. Kici-a nei mate, tua dan a, a thu zong gelh, siate min zong lo ngiat pen thu ngai mahmah cihna hi. Nu Nuam in ah amen hi lua ei Sia Mang ci maw. Sia Mang bel tu tung thum bang om ung ei. Kei zong ka pa diam bel thei keng in ah tua Sia Dal Mang hi in ci. In ah Lili Mam Mang MT in ah amen, man lua ei, zak nop le thupi mahmah ei Sia Suan Mang ci maw. Hi lua ei. In ah Laizom Zomi Langpi in ah amen ci in ah, Nu Lian Kok in zong amen ci in ah, Laizom Zomi Langpi in ah tuni Sia Mangpi le Sia Lian Pau hong kimu kei si e ci in ah, amau khualzin in ah vanleng khawng tawh a len dada laitak khawng uh hi kha in ci ei, lungdam ei mate, nong phawk uh, thungetna kiphawk ni ei. In ah Thangbawi HL maw, hai hong cihsak ni ngei lawm, a sim dan hong maingap lel kai teh, Thangbawi hai hong ci ni ngei. In ah amen le lap ci khiukheu maw. In na sia lua ei. Tua ciangin ah Nu Nuam in ah thupi lua ei Sia Dal Mang ci. Min lo ngiatngiat pen thupi ngiat ci, Nu Nuam, U Nuam aw. Ciang Muan Pa in ah thupi mahmah ei siate, a masa lam hong lap lo, thutanna thu hong gen Sia Dal Mang lungdam mahmah ei. Suan No in ah siate le a kuamah khempeuh Topa'n cidam in hong kimusak kik thei, lungdam hi. A ngai a thuzate zong tha ngah lua i ngei cin. Auto correct na tam pian in ah sim hak dektak ei. Nu Nuam Nuam in ah amen ci in ah, comment nong gelh ziahziah tha ngah mahmah, view zong 64 ah kahto hi cih tu in ah zahtakna tawh Sia Kham Bawi samsuak pah ni. Thursday ni thulu, ka vengpa kua hiam? Hih kammal pen laitheite dot Topa Jesu i thugentehna a hong pian theih nadinga dotna ahi hi. Luka lian 10 sung kibulphuh hi. A Lai Siangtho sungah tawmcik a mal hong sim nuam ing in, ahi hangin a tangthu i theihsa ahi hang tawmcik hong gen ning in. Topa Jesu in ah ki-itna tawh kisai a lianpen thukham nihte, Pasian it ding, i vengpa it ding cih a gen ciangin ah, siampipa khat in ah, tua na thugen mate, tua hi leh ka vengpa kua hiam ci-in ah, na kidong hi. Topa Jesu na na dong hi. Tua ciangin Jesu in ah, mi khat Jerusalem khua panin ah Jericho khua manawh in ah paisuk hi ci. Lampi ah misuamte tawh kituakin a puan kisut, a van kisut in ah kisat liamin lampi ah kipai dipdep in a om a. Tua laitaka siampi khat tua lam tawnin hong pai in ah, tua pa in a muh ciang lamnawl ah pel in ah paisan hi ci. Tua khit ciangin ah Levi mi khat hong pai leuleu in ah, tua pan tua dan a a muh ciangin ah, tua pan ah en in ah lamnawl pan a pelsan in ah paisan leuleu mawk hi. A thumna ah Samaria mi khualzin khat hong pai in ah, tua pa kiangah tun ciangin mu in ah, hehpihhuai sa a, amah tua pa kiangah va pai in ah, a liamnate sathau le lenggah zu nuhsak in ah, puan tawh tun in ah, tua khit ciangin ah ama la tungah pua in, zinbuk ah paipih a, tua lai-ah khoi in ah, a zing ciang sum denarius 2 pia a, zintung buk neipa kiangah kong pai kik teh na na kepsak in lai, kong pai kik ciangin ah a dang piak ding om lai teng pia ning ci in ah nusia hi ci. In a neu 36 le 37 hong sim ning in ah, tua mi thum sung panin kua pen a kisuam mipa vengpa hi dingin na ngaihsun hiam, a ci hi ci. Tua dotna, hih mi thum, siampipa, Levipa le Samaria mipa thum lak pan kua pen a liampa i vengpa hi ding? A liampa pen bang mi cih Topa Jesu in gen lo a, ahi hangin ah a nawk thum teng bel a za uh tawh, a mi uh tawh na na gen hi. Hi in a neu 37 ah, thukham hilh siapa in amah a hehpihpa ahi hi, a ci hi. Hih munah Samaria a cih ding nangawn a kamah a pusuak nuam lo hi, kici hi. Samaria pa ci lo in ah, amah a hehpihpa hi ci hi. Tua khit ciang Topa Jesu in ah ama kiangah, pai inla, nang zong tua bangin hih in, a ci hi ci. Hih munah a kammal zat i et teh, na gen man hi, hi ziau lo in ah, pai inla nang zong tua bangin hih in, cih sawlna om hi. Thukham tawh kisai in ah i gen ciangin ah, theih ding ciang hi lo in ah sep ding na na hi in ah, tua sepna ah a mai-a om siampipa le Levipa zong Pasian thukhamte a na zui mahmahte na na hi uh hi. Ahi hangin ah a hih ding khat uh kisam a, bang hiam cih leh, hia a pukpa a na don ding uh a kisam ahi hi. A masa tegel in ah, a beisa hun lai in ah hih thu tawh kisai lesson ah i sin khak ngei, ka ciapteh khak pen, a masa gel in ah hih pa va don leng pen ei hong koici nawngkaisak kha ding hiam, a muh bangci pat ding hiam cih lunghimawh uh hi ci. Samaria pa in bel hih pa peuhmah nusia leng si ngel ding hi ci-in ah, amah kingaihsun lo in ah, hia a cina pa na ngaihsun zaw hi ci-in ah gen a, dik ka sa mahmah hi. Tua mah bangin ah tu-in ah Topa Jesu in ah hih pa bangin hih in cih vaikhakna na na nei hi. Topa Jesu pen leitung hong pai pen itna thu le thutanna thu a gen dinga hong pai hi lo in ah, a puak dinga hong pai ahi hi ci hi. Hi lesson in maw, a puak ding, amah pen tua teng a sem dinga hong pai ahi hi. Hi in ah langpangpa le dawimangpa le a nungzuite in ah za deihin lian nuamin a om laitakin Topa Jesu kiniamkhiatin, kiniamkhiatna tawh a pumpi kipia-in singlamteh tungah sihna thuak zah dongin ah a nuntakna a kiniamkhiatna hong lak hi. Tham lo in ah a sep ding teng Late nambat 9 le a neu 8 le 9 ah, leitung mite thu a mantak le a kilawm bangin thukhen hi. Topa in nenniam thuakte a dingin mun kip hi a, haksat hun ciangin mun muanhuai ahi hi, ci hi. Late nambat 146 tang 7na pan 9na dongah, a kinengniamte a dingin thumaanna semkhia a, gilkialte an a vak hi. Topa in thongkiate khahkhia hi. Topa in mittawte khua musak hi. Topa in niamsakna a thuakte sangtosak a, Topa in thuman mite it hi. Topa in pemtate kem a, pa nei lote huh hi. Ahi zongin migilote vaihawmna amah in a lumlet hi, ci-in ah Late in gen a, Topa Jesu nasep ding le tham lo in ah eite i cin ding thu a gen ahi hi. Topa Jesu i thuhilhnate pen thukham thak kong pia ding hi ci-in ah a taktak ah thukham lui, thuciam lui sungah a omsa vive ahi hi. Ahi hang aman bang hangin a thak ci hiam cih leh aman hih pahpah ahi hi. Tuni in ah i sungah i tensak pen thukham lui hiam, thukham thak hiam? A lui ahih leh sep ding cin ding hi zaw lo in ah tan ding pian vive hong hi ding a, ahi hang a thak ahih leh mi a haksate, a gentheite, i vengpa huh theih nading tua pilna le nuntakna ahi hi. Jesu nuntakna zia i et ciangin ah, aman a kampi bek tawh it loin ah, lettui in na na lak a, practical in na lak a, tua pen a muh khempeuh, a haksa khempeuh, ama huh ding kisam khempeuh, kua minam hi, a lian hi, neu hi, zawng hi, hau hi cih khen se loin ah, a vekpi in ah angvan nei loin na na huh ahi hi. Israel-te muhna ah, Leviticus 19:18, Siampi Laibu 19:18 sungah i et ciangin, vengpa cih ciangin ah, ama minam kibatpih ahih leh vengpa ahi hi. A tua nangawn zong amau lakah zong a muhdan uh zong kilamdang hi kha in cin, tua manin ah laitheite in ah ka vengpa kua hiam cih a definition a na dotna ah Topa Jesu in ah, minam nih tawh na na gente in ah, Samaria mi tawh na na gente hi. Tu dong ciang Israel ten Samaria peuhmah mi hoih ci bang om ngei lo hi. Topa Jesu in Good Samaritan thu a gen laitakin ah, tua a genna pen tu dong ciang en i theih ahi hangin ah, tu dong ciang mah Israel ten mi hoih in ciamteh lo hi. En leitung mihingte in ah i minam a kibat leh a huh nuamte i hi hi. I minam a kibat kei leh a huh nuam lote i hi hi. Tua bang lungsim i neih laiteng i vengpa a thei nai lo i hi hi. A kisam mi peuhmah i huh ding, i vengpa pen a kisam mi ahi hi. Ei huhna kisam mi ahi hi. I tankim ciat din Topan thupha hong piaksak ta hen. Amen, amen. Lungdam hang ei, kician setset in ah hong gensak sia khempeuhte tungah lungdam. Hia zompipa in amen ci-in ah, hia Pau Khan Nawl, U Nawlpu in ah, zaknop le thupi thei mahmah ei siate ci-in ah, a min hoh sam ding ka hiam ka ci ven, Sungpi nu, nu mukha kei veng e le ka cih leh hong gelh lua kisa hi na. Topa na it mate, lawm le gual, veng le paam, u le nau, na leibat kihau mahmah ei ci maw, leibat kihau mahmah, mi it ding hi mawk ei. Pasian it banga i veng le paam, i lawm le gualte it ding. Nu Nuam in ah, thuthuk lam tel san i ngei Sia Kham Bawi ci-in ah, Vung Naih Nem in ah amen ci-in ah thungetna tawh, Nu Nuam in ah Sia Lian Neu, Sia Pa Khai, Sia Mung Tawng ci-in ah min hong at pah ciatciat tua ding hi. Zaknop ngau ngei, Sia Suan Mang, Sia Dal Mang, Sia Kham Bawi na vekun zaknop thei mahmah ei ci, lungdam lua ei, min hong gelh tangtang maw. Don No in ah, a masa gel ngaihsutna pen tuhun a mi a tamzaw lungsim hi mawk mah ei, lungdam ei Sia Kham Bawi ci-in ah, Di Cing in ah amen ci-in ah, Ciang Muan Pa in ah hi lua ei Sia Kham Bawi ci-in ah, Nu Zen Kawpipi in ah amen ci hi. Tua i lesson pen na ak thupi mahmah in ah, Friday ni ah ensuk leng Khangtawn Lunggulh cih laimai, 281 pan 89 dong i et ciangin ah, bang kimu thei hiam cih leh, Topa Jesu a zui sim mi honkhatte in ah, hih Jesu in, hih pa in ah thuman gen hi cih thei mahmah napi uh in ah, amau i ngeinate nusia ngam lo, a puapap kalsuan dante palsat ngam lo, mite lakah haksatna a thuak ding lau ahih manin ah, tuate in ah mihing sangin ganhing it zaw hiau hi ci zen ahi ve. Mihing nuntakna Pasian in a lim le mel sun ah a bawl mi a hut ding sangin ah, amau i ngeina a letkip ding thupisak zaw uh in ah khialhna tua zahtakin a bawl hi ci. Nang le kei e le guai, Pasian hong bawl, Pasian in ama lim le mel sun ah a bawl, i veng i paam, i lawm i gual, i pawlpi mipi, i inn vengte, i zong i naseppihte, tuate pen Pasian ama lim le mel sun ah a bawl. Eite in ah Pasian i it zah mah banga i it ding tuni in ah i message pi, i thupuakpi, i tangkopi pen ahi hi. In biakna man lote in ah bang hilh hiam cih leh, mihingte pen niam koih semsem, man neu sek semsem ahi ve. Pawlkhatte bangin ah tate khawng tawh mihal biakbiakna nei, a tate khawng uh that liang a dawi a bia biakna khawng om ahi ve. Biakna man lo limlimte in ah mihing pen neu seh, hiate it ding, hiate it loh ding cih tuam koih in ah om a, ahi zongin hih lungdamna gospel thu in ah mihingte pen lamsang semsem, Pasian in Jesu Khrist in ama sisan tawh hong leite hi hang, a manpha mahmahte hi hang ci-in ah Pasian kammal in hong phawksak tangtang hi. Isaiah 13 a neu 12 bang i sim ciangin ah Topa in bang ci, mite pen kham citak sangin ah a manpha zaw in ah ka bawl ding a, Ophir a khamte sangin ah mihingte a manpha zaw in ka bawl ding hi ci. Pasian in manpha mahmah a hong bawlnu hong bawlpa hi. Topa sungah ka lungdam hi. Mite in bang dan a hong mu, bang dan a hong gen zongin ah, ken midangte it in ah Topa it ding, kei vaipuak hi i cih ngeu ding pen tuni a i ciahpih ding, i nuntakpih ding lesson khat ahi hi. A zom ah bang gen lai hiam cih leh, Jesu in tua Pharisee-te, amah a zui simsimte lamah kihei in ah, ei, no Pharisee-te, dotna khat hong dong ning ei, tua dotna in ah Sabbath ni-in a hoih bawl ding maw, a sia bawl ding, koi thukham tawh kituak zaw hiam cih dotna dong ahi ve. Sabbath ni-in mihing nuntakna hu zaw ding maw, that zaw ding, ci-in ah amau i ngimna hoih lohte a kiphawk theih nadingin ah Jesu in dotna na dong hi. Tuni in ah nang le kei leh Sabbath ni-in damsak zaw ding maw, susia zaw ding, gensia zaw ding maw, lamto zaw ding, tua pen ei i nuntakna sungah ni khat ni ciangin Topa mai-ah a kisel lo gamtatna teng a kilak hun hong om ding ahi hi. Amaute in ah tua Pasian i bawlsa ama lim le mel suna a bawl mihingte suksia in a om laitakin Jesu in mite nuntaknate hukhia in lungnopna pia in mi tampi takte hoih nadingin a gel laitakin Pharisee-te le tua Jesu a zui simte in ah thah nopna, Sabbath ni-a den lup nopna, Jesu in honkhia in ah damna piak laitakin thah lup nopna lungsim na nei hi. Tuni in ah eite zong kipuahpha a, hih i sin thute hangin ah, aw, koi bang ka nuntakna koi bang dan hiam? Pasian in lim le mel suna a bawl mihingte ka it takpi mah hiam? Pasian ka it takpi mah hiam? Kei in ah a damsak ka hia, a susia ka hia, a puahpha a lamto ka hia, a tuancil ka hiam? Tagah meigongte ka it mah hiam ci-in ah Topa i ni siangtho ni-in Pharisee-te in thahnopna, hazatna lungsim tawh a kidim laitakin Pasian in ah bangci, hehpihna tawh kidim in ah ama itnate hong lak hi. Tua teng lungngai kawm in ah a za ngai khempeuhte zong na ki-ap unla, i tawp nadingin ah Sia Suan Mang tawh tawpna thungetna nei khawm ni. Van a sangna mun a om kong biak uh Topa Pasian, a kipatin kong ki-ap uh a, nangman a tawpna dong nangma thu khan kong umkhopnate nangma deihna bang hong makaih in hong zawhpih ta na hih man tua lungdam thu kong puak uh hi. Ko a gente a kipan a za ngai mimal a dingin ah kilamthakna le nangmah tawh kinaizawkna le kote nangma tanu tapa Pasian namte hi-in itna a nei nam ding, khualna a nei nam ding, a thuman, a thutang, a thudik nam ding ka hihnate uh kiphawk thak in ah midangte tungah hih bangin ah nangma nong piak itnate, thumaannate, kiniamkhiatnate kemcing in ah nangma i nong sep le nong deih ahi midangte adingin ah nuntaknate a kisam zahzah in ah a hawmkhia, a piakhia, a zekkhia ngam, a kiphalte ka suah ngiat nading uh khan kuang umna, kha thathak ngahna, tutkhopna hong suaksak ngiat ta in. Mailam ah zong hih banah hun nuam hun phate mipite dongin Topa hong ngahkhawmsak thei zel lai ta in. Hih hangin na minthanna hisak inla, kote thupha ngahna hong suaksak ta in. Topa Jesu Khazih min suangin lungdam kong ko hi, Topa Pasian aw. Amen. Amen. Topa in vekpi thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. Amen.